지냐 라이 타도는 타독비래 너희는 떠그담도 떠게 아코이는 떠래 아두가 아코이 손나 분각과 아버지 아람바 유리 친구 명 파는 아코이 파들어 손 떠라가디 아코이 사돈이라 수사에 떠라 Makam jaga di Nikhil Kohli jaga ni akhoi pula phabi ro hai ri something ni jaga ni ya ma kanan phagi ba se akhoi mayam singa mani amadi akhoi mayam bu se thoi jaga amadi akhoi mayam na to ri ba se koya sei ani ha le unati fulki lainin gi tawdana hada isi sau da khoi mayam na thokdana akhoi na Governor ka wari sanaga thajaba piraba matungda tawgiba poto ra tayon na halaganda khoi yama kanan pha ba haba thabak se khoi yaning de tesena yama kanan pha pula phabiro